Pernah nggak sih, lagi asik ketawa ngakak bareng tim men-men? Tiba-tiba malah cegukan. Pasti sering kan ternyata? Ini ada penjelasan ilmiahnya. Loh, saat kita tertawa terbahak-bahak, kita menghirup udara dengan cepat dan tidak teratur. Ini bisa mengganggu diafragma, otot besar di bawah paru-paru kita. Gangguan inilah yang memicu kejang tiba-tiba pada diafragma dan akhirnya, jadilah cegukan. Jadi, cegukan itu sebenarnya cuma reaksi alami tubuh kita. Nah, sekarang giliran kamu. Kenapa ya kita bisa cegukan saat tertawa terlalu lama? Coba tulis jawabanmu di kolom komentar.